Xav. Nkauj Ntxhi, Nkauj Ntxhi. Tsuas Nkauj Ntxhi, cev kiag nab ntawm no kuv txais kiag. Los tau na. Nkauj Ntxhi, tau ib pliag tso. No xij ntag mas. Nkauj Ntxhi. Nkauj Ntxhi, tos tso. Yog, los ze thiab nej muab luag ua pig. Tsis muaj dab tsi os, sab sab thiab ces wb sau ib chim wb mam mus. Tsis muaj dab tsi os Nkauj Ntxhi, sab sab thiab ces wb sau ib chim wb mam mus. Sab sab thiab ces liam tau. Sab sab koj los, tau me xwb, twb mus txog teb lawm, ua siab ntev mus txog teb mam so. Ntug ntxoog. Tso ntawm no xwb mas. Nkauj Ntxhi. Tso no, xwb mas, tso ntawm no xwb mas. Tso ib chim mus txog teb ces cia li pab ua teb xwb. Tiag. Tso ntawm no xwb mas, ib chim mus txog teb kuv mam li pab koj ua teb thiab. Tso no xwb mas. Tso ntawm no ib chim txog ntawm teb kuv mam pab koj ua teb mas. Hais tias tso ntawm no xwb mas es ib chim txog nram teb wb pab ua teb xwb. Ntuj, ai ntawd yam tsis zoo. Ib chim kuv mam li pab koj ua thiab. Kuv mam li pab koj ua thiab. Twm nya. So ntawm no xwb mas, ib chim kuv mam pab koj ua teb thiab. Ruam cas. Ua li ntawd mas yog tias koj sab ces so ib pliag mus. Tsis paub los li. Los tau ub no, tau ub qhov tiaj zog no. Los qhov tiaj no. Es sov. Yuav luj luj nrug na, yuav lub txim dag. Yuav dag thiab mas. sov li. Sov li koj tsav kom deb li. Koj tsav kom deb li. Thaij movie no ib tsis thaij. Sov sov li txav tom ntej mas. Ntxhi, twb tsis sov li ne, zaum li no xwb tsis ua cas mas. Txav kiag, txav kiag. Ntxhab ntxhab tsis zoo zaum. Nim los nim ntxhab ntxhab ne. Neb zaum neb lub qhov quav rau thaj no. Zaum li no ces koj lub qhov quav qhia kiag rau lawv. Neb zaum thaj no ces loj loj. Koj tsis txav xwb kuv tsis txav mas. Txav tsawv. Kab, zeb. Tiaj dhau puas yog? Tiaj dhau puas yog? Nws tiaj dhau. Ces koj txav pem toj. Koj ntxhab ntxhab tej zaum pw. Ho koj txiv ko taw, ho koj txiv ko taw. Zoo. Yeej vau mus hauv, neb dua dua hauv xwb mas tsis yog tias. Koj thawb tus ua tsis tshwm xwb mas. Ib, peb. Kab ntawm kiag kiag thiab los. Nyob ywm mas. Nyob ywm mas lawm. Ntawd koj mus tau tab sis koj daj rau sab ceg tawv dhau na. Npus ti ntig ua ne, tso kawg xoob xuab. Peb. Tsis tau tsa tsev. Hais tias koj tsis tas qw, kwv pom koj tias koj qw lawv yeej tsis muaj neeg pab tau koj no. Txhob qw qw na, txhob qw qw li no nws tsis zoo. Koj hais ntxwj ntxwj mas. Thaum koj qw los yeej tsis muaj neeg pab tau koj lawm, kuv thiaj pab tau koj xwb. Txhob qw. Peb. Txhob qw ib chim no tsis muaj neeg pab koj na. Tsis tsa ceg rau tus, tus ntse a. Koj sab tom tsa li no. Koj twb ncaws mas. Peb. Tsis txhob qw tsam no tsis muaj neeg pab koj. Peb thaij movie ces hnav ntog raug hnav lub noob, hnav ntsaj ntsaj. Nab npaum hluas nkauj na, hluas nkauj teg nab ntog kiag los ncaj pob ntoo ces nab raug nab noob na. Ab sawv tsis tau li, pom li pom xwb na, lom zem tas tas li. Nab ces tias pom noob ib ceg ib ceg xwb, hluas nkauj ces tseem pw khov kho. Puas mob thiab? Puas sab mas? Ua thaum thaij xeeb zaj mas zoo luag. Nab ntsa ntsa lawm xwb. Rau nab lub noob. Ces kuv muab koj tsab kiag nkag tom pab kuv qhia koj kiag os. Raug noob tiag, raug noob na. Nkauj Txhis yam txaus heej, noob qes Nkauj Txhis twb tsis lees, Nkauj Txhis tias twb tsis txaus, yog cas paub tias txaus los. Nkauj Txhis, Nkauj Txhis kuv mas tau kom chwv kiag nqaij xwb los. Kom cuab cuab zog, paub cuab cuab zog no ces npoog lawm nyag. Lawv qhov muag liab, lawv tau lawv ntsej muag liab tas los. Nkauj Noog, cas koj tseem yuav cuam tshuam kuv txoj kev thiab? Koj tus ntsej muag nab ntawm koj, koj ib nab, koj yog ib niag nab xwb cas koj tseem los mov xwb. Koj tus ntsej muag nab ntawm koj, koj yog ib niag nab xwb ua li cas koj tseem los mov tib neeg thiab? Kuv yog nab, es koj ne, koj yog tib neeg los koj has tsis yog tib tug noog dab? Kuv yog nab, es koj ne, koj yog tib neeg los koj has tsis yog ib tug noog dab? Nkauj Ntxhis, koj cia li txav kom deb ntawm tus noog dab ntawd mus na.